O Golden. Seigou la sunpha, nang jong sunpha, go. Sunpha, sunpha nabon un. Langa nu jong khu ipi film avet hitam. Khuti lunglut lhah jenge. Ngai tel le thu me. Na pon tho hon vale. Thank you, thank you, Seigou. Sun kitou gu hon a cha om in kati le. Hoilang sudim khat akide doh ham. Mit phelou hi la khuti vet ta. Hung kipha vo na sopinu hi. Hoiya nache hon ham upau? Lou lang kache hon hi o. Lou langa kiche hon a, sun ga kitou gu hon a. Hilaiya i darling u hi cha om in kati le. Film khat akilha doh a. Hiti lunglut den ta, ipi film mong mong ham. Kei khang laiya kei tho ho le vet nom lou. Mi thopi hi avet na ve in. Nga doh o. Kichai lou lai ham. O. Kichai tam? Kichai hi. Kati. Ka chai jeng ta. Aga i kit ni. Na ol va lou ha. Ka thu khu hon nong je tang ha, ka te chop phai. Chin ni hoi tou thang hung pon tho hon o, okay. Ve ta hung o ka bu hon nong hi. Tu la hui hat behseh na. Bu chung jouse jong phit chai gut jing. Hom seh su jing. Lungdi Nengcha HT. Nikho pha, nang jong nikho pha. Kigi laiya na, ka light ho jong, as, up bet bet gam da chi. Tui dap chu thol thol hi tong. Na khop set hai ne film vet chu. Cha om lou a film khat a chi ti vet na. Danggol le va film vet. Chil jong na kival man lou dan hi o. Dan chu. Bu jong lang bang sisi jong leng lha ta na. Achung jong hui in. Achung BCC jong leo doh, mut doh chai ta. Lang bang jong kho, bona kichai ta. Tha a sa di ha, chi repairing bol di ha, ti hi ka lungboi ta. On jong on ahi ta chu, bu hi. Ma on ahi ta chu. Avet vet na, avet khop pa. Hin hal doh in. Khums. Khums family lunghel um e, Zolei bu mama lunglhaina um lhon e u teni. Lunghel bou ma ho. Keini jong lailou ahi. Kahung hon lou na. Lunghel jong um ngat ta. Thu hu ho jong ana kichai deh ta. Hui hat dan dan chu ipi kisei ham. Kot jong leng deh ta. Lang khu gam mei ka kitna dan hi. Khu chung chung jeng. Milong ho khun gam mei hal kit u di dan. Ka bu hon jong hi chai deh ta. Athah sah hung ngai kei. Louva kiki laiya light ho hi chu. Ap bet ta. Ipi tai lem a ti dia na. Solar i khat ho a kisuto ho ko hi a. Laiya tui kikoi lui pa hi man de. Lou bu anom pen ni, lou bu a i um le. Madam ji, na film vet chu na gel tam. Laiya hi phat khat laiya chu kana gi jiu hi. Chilai bu a hi. Chate toh kana gi jiu a na. Hinkho nom tah a kana man jiu hi laiya. Tua hi kihung louna sot phat na hi. Bu ho jong na se gam ta. Pon pha ho chu ho jong se deh duh gam ta. Bu bang ho jong chim lha ta. Iti kum hita lockdown um a chu na. Chilaiya, chulaiya hi. Kana chen thoi jeng u hi. Ti ho in ko. Nop dan dan chu. Bu hi sah phat ding ham, chi hi sem phat phat ding ham, ti hi ka gel. Thah mong mong a sah ding jong phat hung lut val mai thei a. Achi hi repairing ti di ham. Sem phat phat di ham, sem to to di ham. Kisei thei hih lai. Thah mong mong a jong chi hi kiphet lha hen lang na. Thah mong mong a jong sah thei. Kati bi hung leng. Hoisi singsit. Lou lai jong chu hin kap tang u. Okay. Teka Kuki live ve ute, ve ute, ve ute. Chi hi kangte kan kipu hi ga don nge o. Ka dangchah behseh jeng. Ina, ina hile. Madam ji in cha om ding hin. Ju le cha in don diu. Na Madam ji. Madam ji. Na beng ga me. Gulu, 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 gulu. Gulu, gulu, gulu. Teka Kuki. Live mukbang bol ngam mo as ni adi umlou hila. Ham do ho hi ni ngal lou la. Laiya pun tun do ho hi. Champara do ho, pun tun do ho. Liangthei phung ho hi ni ngal lou la. Live mukbang a ding kipo lou. Mot be a min um ahile na. Live mukbang ga bol thei a, banana. Banana cake ga bol thei a. Hey. Kim Pi sun chang noiya na live jeng hitam. Adam mo chengin kahin ve uve, adam ho la lou na konun. Okay, hiti hi jeng ina. Sun dung le. I chang se ai te as thip bel bula ga um sang a ti a chu. Live kihung lut na i ga kihou khom khom va i toh i tham u chom chom hin. Natong loi ahilou le office kai loi ahilou le in muna dammo ve sit jeh a vai kun thei lou ti ho jong i um jiuvin na hia chu. Sun beh le ga kisuto utin, ga tou khom utin, ga kihoulim utin, anop nop nan phat chomkhat. Sun tou kichol pet beh hin na ga kimangcha khom uti ti a chu i hung lut jiu he. Nangho jong in muna dammo jeh a vai kun thei lou hon jong gamla thingnoi ahilou le lou mun ho na ga vet uva, na ga kipa uva, na ol dom dom kha u jong le ti a chu kiham bol ta a chu kan bol ji he ong. Hoisi singsit apha e me ho, thei ga ho hung ga di chu ngalel um e na. Ahi e, ahi e, ngalel um mama jing e. Hung hing doh loi loi jing u hen. Gam got, gam got hi. Sim jong a um ji e. Thing na lou na thah hung don kit loi hen lang. Muchi chi vo, theiphung thingphung ho jong hung don thah kit loi hen. Chi khao gui la he. Julei te in training ala nau na. Chilai hi Julei ten lai a hi training nasatah tah bol jiu hi. Anou ho jong ahung toi thei a phat na lai ho a kithol le le jiu na. Hoisi singsit pau phai yang program a na chi lou ha, ka chi lou te ho. Lou langa jong toh di um tulai hi. Onna kiti hi kisei ji lou ho. Toh ding, toh ding jing, ani, ani a. Khaogui lah a hi hung kiban le le diu, lin thei dom ahile. Nom mama ji e, lai jong hi tui lonna kom hi a na, lai hi. Lai sung hi kom sung hi a. Nop ma nop ji hi bou ve, sat lai tua hi March a hung hi tan. Sat lai a hung kipat teng ahile hin. Lai thingphung lim noi ho hilou le kom sung ti ho hi. Vot jin jin in tin. Nop ma nop. Kidam hut hut jing ji hi bou ve, lai ho a hi um ahile. Hui hat dan dan a ji um hi tukum vang. Nasa mong mong e hui hat vang. Chia hi gam mei ho hung kah kit ding hung kikhoto um mama jeng. Kiang langa humi long hon phat seh in mei hal uvin tin a. Jing lha jing ji. Thim bel bul jing. Van jong dil lha jing a. Van jong thim lha jing a hitai. Chilai hi Falmer Bridge ahi o. Ni kilho khel thet le. Noi langa hu kal kah a kiban den ding. Keiho, hoi si sing si, keiho lang jong hui ha ni nasa, as nasa mong mong hi jan. Sun le hin phajep ji nan jan di di le na, as light hung thi ji toh, hui hung hat ji toh. Hei ha. Ha ji le. Kimlamhang Sing sopi, Kukiland lang chu hui hat lou ham, Nagaland lang vang hui hat lheh jing e, damsel sel hon lang lou kun kun jing hon. Keiho lang jong ipi kisei dam hui hat hi. Aji um lou hi jeng e. Ging dum dum jing. Thingphung gophung hon jong thoh talou na. Hung nuntoh chet chet ai. Laiya gophung ho jong hi. Kai ku gu gam jeng u. Tua hi themkhat hung thip dom pet hi hui jong. Thadou Kuki, ta chapa Kuki chapa. Kapa chapa dihtah nahi, okay. Ta chapa, Kuki chapa. Thadou Kuki bro. Hello, hello, hi bro. Chu hi ka gophu ho chu hitan na. Chan chan hi apha tah e. Tukum sat pan pan thei hitai, idam u le bu sah di kiti jong le. Thing le go jong na, go seh seh a jong chai jeng thei hitai, ka gophu ho jong. Lah thei hitai ti chu. Kahin hetsah u hi o. Laiya ka gophu ho jong khu, gopi. Arunachal Diary, hi, like done. From Arunachal Pradesh, Daporijo, fully support from Arunachal. I love all Naga family. Okay, thank you, bro. Rebecca Haokip, nalou chu ipi pi natu dan ham, bro? Ati ho hi jeng e, gophung na. Theiphung ho them. Gophung ho them. Phu thei thei kiphut jeng e. Lengthei ti ho. Komla ti ho, champra. Kamu kamang. Thil keh kamu mu kaphu khom jeng. Tua hi agot lai tah hin na akung ngen ngen kitu. Bu vang hi aleng jeng tah e. Kha soi jeng tah e. Ve tong u. Hui in namut lha e. Langa BCC. As tu la mat lha jeng. So hi phit lha chai kita hi. Chi. Bi ho. Langkhui chu Milong hon. Gam mei hat louva khu chung chung in hui hat toh. Mi na ta. Acha. Ka ga va doh le ka in. Cha na min tai, tua hi cha kan don hon di o. अरुणाचल कहाँ जा रहा है brother आप? खेत में अभी तो भैया जी, खेत में, खेत। अभी चाय पीने का टाइम हो गया ना, देखो। ये चाय पीतेगा तो बाद में काम फिर शुरू करेगा। चाय पीने का टाइम हो गया भैया जी। ये मेरा बीवी है। Ipi ana vet kit ta hi mo. In vetsah ding khat in thil vet cha. Hello. Microphone. Ada. Ui. Zubi ti dubu. Ihore asmo. Ra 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 ra. Lot ke aa gaye. Arunachal Diary. खेती में tea time आप लोग बहुत hard work करते हो। अभी tea time है ना, चाय पीने का टाइम है। चाय नहीं पीने से तो कैसा काम करेगा भैया जी, बहुत भूख लगता है ना। ताकत नहीं होने से तो काम कैसे करेगा, इसलिए चाय पीतेगा। दूसरा नहीं है, सिर्फ चाय ही है। देखो, चाय के साथ कुछ भी नहीं है, बिस्किट वगैरह कुछ भी नहीं। Kimlamhang Singh sopi Mongche le vohsa me chu iti nahon ham hin hilchen te mo. Asa, masa ong kasei hite le kilom in na, chuchu kei hon hilou jeh in. Ahon nu ga kidoh kit uvin. Ga sei o. As Mongche le sa chu iti nahon ham. Kahon nu mo chu sei ta. Buhsi lel thim, kalol ani e ti in na. Chia chu aja thei hi in. Mongche sa, vohsa chu akan hula, chomkhat jouva Mongche chu alha a na. Mongche chun akan hul tha a hiti a chu. Ahi jeng e. Adang sei be ding hung kahe he. हमें आप लोगों का नागालैंड का cooking recipe बहुत अच्छा लगता है। मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। आप लोगों का खाना का रेसिपी वगैरह जैसा मीट होने से भी बहुत अच्छा लगता है आप लोग का खाना भी। अभी चाय पीने का टाइम हो गया। La, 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 la. La, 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 la. तुम दिल की धड़कन में रहती हो, रहती हो, मेरी इन सांसों में रहती हो, रहती हो। सोचेंगे तुम्हें प्यार करके नहीं, ये दिल बेकरार करके नहीं, ख्वाबों में छुपाया तुमको, यादों में बसाया तुमको, ख्वाबों में छुपाया तुमको, यादों में बसाया तुमको, मिलोगे हमें तुम जानम कहीं ना कहीं सोचेंगे तुम्हें प्यार करके नहीं, ये दिल बेकरार करके नहीं। Turu. Nop nop nai ga kichep hoi ang. Arunachal or school Hindi song. Okay. हम तो हमें से चुराया। मर भी तो हम हो ना जाऊं, जिंदा रहती है। Arunachal Diary, brother, आपको कौन सा meat ज़्यादा पसंद है? My favorite pork. मेरा favorite भी pork ही है। Pork के बिना नहीं रह सकता मैं तो। मेरा favorite भी pork meat. Pork meat तो इससे ज़्यादा नहीं है। Chicken से भी ज़्यादा, beef से भी। मेरा favorite भी pork meat ही है भैया जी। आप लोग का वहाँ पे मिथुन meat मिलता है? हाँ, इधर में तो मुश्किल होगा। मिथुन meat तो, क्या बोलेगा, ऐसा बाजार में ना नहीं मिला है। Buffalo beef जैसा तो pork meat, chicken मिलेगा, लेकिन मिथुन तो, क्या बोलेगा, program, ऐसा program, बड़ा program होने से तो ना, मिथुन भी खाने भी हो सकता है, लेकिन बाजार में तो नहीं मिला है मिथुन तो, KG में नहीं मिला है। Kakivet le hoi kakisa, kakigel le pu jong kapu. Eilungset lou avangse ding, eingai lou jong kisih tei ding. Kache kapana jouse a. हम लोग का जहाँ market में मिलता है मिथुन meat, एक 1 KG price 500। अस, बहुत अच्छा होगा ना, लेकिन मिथुन meat तो गोश्त ज़्यादा है ना, इसलिए खाने से तो क्या, चबाने से तो ये मुख, क्या बोलेगा, दांत में ना ऐसा फंसता है ना, इसलिए ज़्यादा नहीं खाता है। Pork meat तो, pork fats तो ना, सबसे मेरा favorite है pork तो। मिथुन meat तो अस बहुत ज़्यादा है ना, 500 में, 1 KG में 500। चलते चलते और दिल से क्या हो गए, तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम, हो, जीवन अपना सारा सनम। मलकी ना वादा अपना तोड़ेंगे, साथ कभी ना तोड़ेंगे। बिना, तेरे बिना, तेरे बिना नामुमकिन है ज़िंदगी का गुज़ारा सनम। हो, इश्क है तो हमारा सनम। Arunachal pork meat 500 1 kg, आप लोग का वहाँ पे pork 1 kg price कितना है? वहाँ, इधर में तो, हमारा एरिया में तो pork meat तो 1 kg में 350, 400 ये सा। 350 में भी मिला है। 400, 350 ऐसा है 1 kg में। चीनी बहुत ज़्यादा है। Kimlam Hangsing, mithun akimu pon, amit a um e tiu. इधर में तो मिथुन तो नहीं मिलेगा। अमिताभ, धर्मेंद्र, शत्रुघ्न, कोई नहीं मिलेगा इधर में तो। अमिताभ भी नहीं मिलेगा, मिथुन भी नहीं मिलेगा। मिथुन तो शाबाश, डिस्को डांसर ना। मिथुन 1 kg में 500 होने से तो अमिताभ तो 1000 से कम नहीं होगा। अमिताभ तो 1 kg में 5000, 5000 हो जाएगा वो तो। Lungset kachan sunggil a seidoh theilou. हम लोग का यही में king chilli 6 piece rupees 100। हम लोग का तो अभी तो पता नहीं, 1 kg में तो पीस में, क्या बोलेगा, मुश्किल होने के बाद ना, मिलना मुश्किल होने के बाद दाम तो अलग-अलग ही है। 1 kg में 500, 600 में भी मिला है। बहुत मुश्किल होने के बाद ना, 10 पीस, 10 पीस, 15 पीस में 100 में भी होता है। कोई बात नहीं भैया जी, आप लोग कभी-कभी मिथुन pork meat mukbang करो, हम भी देखेगा, लाइक कमेंट करेगा, सपोर्ट करेगा अच्छा से। जाने नहीं। और कैसे मुझे तुम मिल गई, जिंदगी सितार हो गई, मुझे आता नहीं किस्मत पे। हौले हौले मेरे से गुनगुने धूप की तरह से चलते रहे। अरुणाचल ड्यूटी का कम वीडियो बनाने का टाइम ही नहीं मिलता है। अभी भी ऑन ड्यूटी पे हो, हॉस्पिटल पे। ओ, टाइम तो निकालना पड़ेगा ना। मुझे भी टाइम नहीं है, लेकिन मेहनत करना पड़ता है ना। टाइम भी, वीडियो बनाने की टाइम भी निकालना पड़ेगा, काम भी करेगा, ऐसा ही ज़िंदगी है ना हम लोग का तो। काम नहीं करने से भी पैसा नहीं मिलेगा, वीडियो नहीं करने से भी पैसा नहीं मिलेगा। सब कुछ पैसा ही है ना, ये ज़िंदगी तो। इंसान का आदमी, इंसान का ज़िंदगी तो ना। टाइम निकालना पड़ेगा भैया जी, ड्यूटी ऑफ होने के बाद ना, ऐसा फटाफट वीडियो बनाओ और अपलोड करो। और ड्यूटी का टाइम होने के बाद ड्यूटी में हो जाएगा। ऐसा है, टाइम मैनेज करना पड़ता है ना, मेहनत करना पड़ता है। बारिश बहुत हो रहा है हमारे जहाँ में। वो तो ठीक है ना, बारिश होने से तो, हमारे जहाँ में तो बारिश भी नहीं, पूरा पूरा सूखा सूखा, पूरा सब सूख गया, बर्बाद हो गया। इधर चलेंगे, इधर चलेंगे। आज के लिए यही तक होगा भैया, भैया और बहनों, sopi u le nao te ho. Tuni sun tou kai ga tou khom u ga kihoulim khom nau chu hichan chun hi sau din na tua hi. 12:54, pung 1 lhing ding hitan, hijeh chun kipat lang ding ana ngaito tau hitin. Damsel sel uvin lang, in a um ho ahin, lou a um ho ahin, duty mun a um ho ahin. सभी को नमस्कार, आदाब, केम छो? Okay brother, bye bye bye. Damsel sel uvin lang. अभी शुरू करते काम और बाद में टाइम होने के बाद फिर मिलेंगे। खुशी खुशी में मिलेंगे, बात करेंगे, मस्ती करेंगे, मजाक करेंगे। आज के लिए यही तक, यहीं पे एंड करते हैं। Damsel sel uvin lang sopite, itoh itham nauva in a um a dammo veise hong damsel sel uvin lang. Pan le video le kimuto kit utin, kipah le thanom in, i umna mun cheh uva Pathen in i umpi cheh tauhen, damsel cheh tauvin. Kimlam Hangsing, bye bye, damsel sel in lang, hung hatdoh in lang, hung damsel sel in sopi. Thank you, all the best.